Fiach an agus is Eve agus Tinlachan ó Jack Mar an sin ar an guitar. Fiach Tinamart an ón sa agus tugann sé sin go dashing ag an chéad ábhar eile mar lomar níos tuisce le orla an chéirnín sin ceol nád I seacht agus tá is Eve in a meas siúd atá ar an géirnín sin in meas go leor réalta eile dar nó tá Maria Doyle Kennedy Bell-X1 na cars agus go leor eile gur míle maithagad sut a bheith ná deanta. Traic ó Braonán, conas a hálínse gur féidir na réalta seoir fad a tharacasteach chun céirnín mar seachar le chéile. Galore ober. Sin an céad but bhí foran mór daoine a bhí gobar ar seo a bhí cabhrú mac le na chéile agus is orla haring na daoine seo le chéile le agus duimi daoine play le banní ceol difriúil agus géararthú mic sim acu agus forward of hannig siad an tapí agus bhí sim acu because bhí rud ag an difriúil a gceistan seo agus bhí siad go le bheith sena mé an Gaeilge agus rud beidir ar cap go banní gnéanana siad riamh so sin a bailach go thosaí sé. Sin rud Jackar nar a chuirtar ceist Fiach ort ceantas na Ardán is mó tágad agus dul agus leag an Gaeilge I dhéanamh. Tá sé dochar túirt faoi sin. Tá sé is féidir bheith dachar go háirithe na focail éirí I de choristeach agus an míniú an míniú chéanna an brí chéanna ach de Fiach mé sé ceann éisce. Ceann éisce níor bheith cúpla focail an. Maria Cat fúta raibh sé dachar. Ceapas go sé an himplaí actually ach fisi rééisúnta dachar well tá an áir an úsáid am chuid Gaeilge galore really so chosí mé ó dhéanamh just díreach focail go focail agus cail mé an tauran really. Cail mé an brí agus gacrat so bhí an dulrás agus sumíanamh cad bhí méanta nuair bhí a scríb an tauran. Réaltaine? Réaltaine stars above ach rudí tá táfach nach smíonn tú ar fuam na focail. Will tús an focail crua nó bog nó agus a lí siad a stá. Agus an mó silí atá gach lína agus rudí mar sin so agus tá sé an defriúil agus tá chuid an tauran níos fearr in Gaeilge actually cheapan man is. Agus a dtugann sé seo muín don bhirrte se. Dtugann sé muín dí beidir tá géaganis an teachtain chuin agus beidir go muna tríal as Ardán Gaeilge go muna tríal as réaltaine nó is Eve. Ja, sin é, stocha. Bhrálam sa níos má Ardán a scríb trí bheanna Gaeilge amach an seo. A gapan túnis tá dúg famachar stáitse géigéigen sa village nó péát mar sin agus tá dosófa ar is Eve. Hiigech gach éige tá aine go mar an tárán sin ach tá sé an Gaeilge. A gapan tú go meach daoine ó chéile sin. Stocha go méid, well stocha go méid aithne ag níos má daoine ar an Ardán agus é ar ceall ná seacht. Dar nó. Traic mar deann san anchuid cruúébre buinte lei seo, agus a bheith chur na hárán seo narún, agus a túirt mar dear fan who's who de cheol na héireann is nach chuir mar seo. Tugann sé sin ardú mór don ócáid. Tugann cínta, an méid is mó daoine atá páirteach sa rud is fearr, but tá golóir na ceoltarí a tháinig is seach sa rud agus just a léir faoi gro le héadí de mundí agus tíine mar sin ar an bhléonn se chatte agus tá sé bhí sé sin arán ar bhí sé tafadam lína an méid daoine a bhí nuair bhí sé canan áir an hús ar North an Mexico dhéon sin nuair bheith daoine canan áir an arás ach níor an lipsync an mar an ggéin a bhí sé a chanan Gaeilge ráisiige so níor bhfuil se leis go dúirlóg sé sin so tá sé sin tosaí buchas le dia. Agus is rud é sin a héana isteach sa mion agus a héana isteach sa chrí agus a héana isteach sa chlúistar ná. Is rud ag an tain daoine a dahiar an sin agus beidir rud a bhí scríomh I hot press fin album sin le déirní an Ardán atá Bell-X1 air. Tá sé clistean is ar an radio an túfás Flame agus bhí sé así seach an Gaeilge agus inis tá sé cinál uair tá sé difriúil agus tá rud ag Ardán nua tá? Well, beidir nua but ar lí. Ar lí. Maria, bhí camchuirt agat san Elevation an bhí sé caite nó rábhíú an inna mí anar actually anna an óchar fad? Tá mé anna nóch agus an céirní nó máthir Mútar tá sé taachtamach mí bealtainna. Bealtainna? Agus be mé asúla sin go mór ní léondá agus an sé bhana an óch an dat bin tú gastóireacht agus ar stáit agus ó scóir telefís agus cameraí agus gnócha gcónaí. Gnócha gcónaí. Fiach catfúta catatarlú? Well, ceann cúpla seach an bheith mé denmh cúpla gigs in New York ar Rála Fáric agus mar sin. So, tá tunúla sin. So go leor tarlú? Gnóch, ionta gnóch. Well, is úntach an rud agus cóhordas libh. Tá céirnín ar fáil inis Traic Coel? Tá sé fórmhór siopí ag an buinte sin, so na siopí maithe sin an tidlúsáid. Na siopí maithe. Agus tá deiscéal a geirí a seo ar fad mar go bhfuil
bonús carnachta leis an Cairnín. Tá cínta agus is rud ó thosaí an Cairnín cúpla bliain ó hin an brabús a bhíon genta as an Cairnín dainte go concern. Well, tá mí chunéis sin lé in istíoch Traic betas a meánút. Fiach gur míle maithagata achta ben Ardánta. Maria gur míle maithagata. Cloisiimiid réaltan na bhuite gan cúpla nóid. Maria Doyle Kennedy agus Fiach gur míle maithagad. Agus mar a lomar an son an